aqaynen ve balaçıqlarınen keldi mında. Bilsinler, bugün bayraq künü. Ya priehal na avtoprobeg, çtobı poçtit pamât svoih predkov v dni deportatsiya i otmetit praznik. Bu bizim künümiz, bizim bayraq bayramımız. Onıñ içün er yıl mında toplaşmaq kerekmiz. Dedelerimiz toprağımız, topraqta biz yaşayıq. Ve fikir vaqıtte birlik olmaq kerek. Naqadar birlik olsaq, o qadar yenerik olarıq. Biz qırımtatar adam, mına balalarım bilsinler özüni Vatanı, çtobu videli, s detstva ponimali, kto oni, korni. I voobşe, esli mı eto ne sdelayem, kto sdelayet? Bizim Vetanımız, eşitsinler, körsinler Vetanımız olğan bayram künü. Bizim özümizniñ bayrağımız, biz tutamız qaviy, onı do poslednego tutarıq. Şu Büyük Onlar qasabasınıñ reis yardımcısı bizim milletimizniñ Ruslan ağamız bar. Onıñ yardımınen şu kerek olğan evrakların, kâğıtların, arızaların yazmağa yardım etti. Keçken yıl şu 18 mayıs merasimimiz, şu avtoyürüş merasimimiz yahşı keçkeni içün bu yıl bizge bu qararnı qolayca berdiler. Allağa çoq şükürler olsun.